Nang ro pe hali sungsung i laho mangkaropot soluki. Molo Tuhan parhatasa mandok hatana ingkon saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musuki na mangarobang soluki, sai dao do i, sai dao do i. Sian Jadi nga dison hami nuaeng, aha dolimu, anggi doli. Hita manungkun ma hami nuaeng, asa tangkas ma Purba, tangkas ma Hola, tangkas ma Purba, tangkas ma Mora, tangkas ma hita marsidosan roha. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma anggi doli marboaboa. Aha doli, na manungkun ma doli nami nang dison. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas, tangkas ma hita Purba, tangkas ma. Jadi, boaboana, aha doli, tangkas, tangkas. Alai tangkas. alasan na laho mangkobasi hasea, didok di bagasan buku on, didok natuatua, asa songgop ma siuhum, songgop ma di ampea. Asa horas ma hami angka bolimuna marsuhut. Asa horas ma hamu di angka bolinami marsigalean. Diuduti hami, pasahat hami ma tu hamu so alasan. Dison ma dipasahat hamu pinggan na margulgulna, na manisuhon horas. Asa pir ma tutu pandita, i ma di na laho mangadopi, mambahen laho mangadopi, mangadopi, mangadopi. Ima na laho manggohi, mangkobasi na hasea di ulaonta sadari on. Jadi ima tutu pasupasu Tuhan. Tutu Tuhan tongtong sian parmaraan, asa di bagasan hahipason hami laho mangulahon na hasea di ulaonta sadari on. Asa rohana nai ma songon na nidok ni natuatua, songgop ma siuhum, songgop ma di ampea. Horas ma hamu na marsuhut tu hami, songon i ma hami hahadolimu marsigalean, ima. Molo saut ma ho borhat tu na dao, holan Jesus baen donganmi. Toguonna ho, ramotanna ho, sai tiur sude na langkami. Na landit borhot sidalananmi, na hansit ngotngot rohami. Ndang boi ganggu ho, ndang boi lilu ho, molo Jesus mandongani ho. Di na loja ho nang holsoan ho, Jesus ma tongtong donganmi. Urupanna ho, apulanna ho, sonang ho tongtong di dalanmi. Disi naeng laho au, naeng muli au, asa rap dohot Jesus au. Tusi. Dung godang dope adong marningot au di tano on. Marningot au. Dung godang dope adong marningot au. Marningot au di tano on. Sai tostasku nama i laho mandapothon surgo i. Sai tostasku nama i laho mandapothon surgo i. Mari kita bersatu dalam doa. Ketemu Bapa di surga, semoga anak-anak yang minum tinggalkan menjadi orang-orang yang hebat, orang-orang yang sukses, orang yang saling mengasihi, dan menjadi berkat bagi orang lain. Selamat jalan ya, Namboru ya. Oh, halo. Tu tingkap ni lereng so, au songon anak si Mendelopan, jadi au na marhite kepala na boi ma ucap di songon na siap tangan sadari on. Songon na manihut heran. Aha. Jadi sekalian mandok tu keluarga, tu sude hamu angka parjolo ma on tu angka biku da, dohot di angka biku da, marsada ma hita tu, marsada satahi saoloan, tu tujuan, ai do sesuatu firman i pe mandokkon satu hatilah supaya kita juga selalu mendapat berkat. Walaupun memang secara daging, daging ini kita banyak, banyak apa, masalah-masalah, tapi biarlah kita yang bersaudara, khususnya kita yang masih ditinggal mama ini, yang ditinggal yang kakak beradik, biarlah khususnya kita boleh satu hati. Khususnya juga adik kami yang masih ada yang sudah berkeras hati, biarlah Tuhan beri keturunan Roh Kudus supaya Roh Kudus memberkatimu. Khususnya juga yang selalu berkeras dan tidak mau apa, kasih, memberikan kasih yang setulus-tulusnya. Saya minta kepada adik saya supaya buka hatimu, memberikan kasih sesamamu, dan khususnya kasih kepada saudara. Karena firman juga mengatakan, sedangkan Tuhan mengatakan, musuhmu, musuh aja harus kita kasihi, apalagi saudara kita sekandung. Itulah khususnya kepada adik saya dan kepada juga inang, apa, adik-adik inang, inang saya, apa, inang saya, inang ibu saya semua, kiranya juga biarlah tetap di dalam kasih yang berjalan di dalam hati kita semua. Songon i nang tu angka ibotongku, tu hamu angka sude ibotongku, sian mulai sian ginjang sahat tu sian udan, sian kama sian udan na dison. Ba, molo au, ba, songon, ai dia ma naeng i do sidohononku tu hamu, hamu tetap bersada. Ba, unang ma hamu tong parrohian tu angka na mareda. Adapun setiap na mareda itu ya harus saling isi mengisi lah. Ba, adapun bagi yang tidak kesepakatan atau banyak yang tidak sesuai dengan prinsip-prinsip masing-masing, kalau boleh saling isi mengisi lah untuk suatu jalan yang ke tujuan yang selalu supaya terikatlah tali kasih yang abadi di dalam keluarga kita ini. Itulah yang aku harapkan. Cuma hata sian au. Cuma, oh, sian au ma, anakmu si Pendi. Uma, hata terakhir tu ma sian au ma. Abat jalan ma di ho ma. Au pribadi banyak ma kekuranganku ma. Kekuranganku banyak ma. Ai dope na tolu ma, na tolu ma. Selamat jalan ma di ho ma. Udahlah, udahlah. Udah, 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 lama. Luar biasa untuk anak-anak semua. Selamat jalan ma di ho ma. Selamat jalan ma di ho ma. Pertingkian, pertingkian. Tu waktu, waktu. Apa, Dua nami sude parni. Siap. Dua nami sude parni. Setengah jam 3 mulai. Selamat jalan ma di ho, Inang. Pajumpa ma ho dohot si Lambok i, Inang. Ba boha tu si Lambok i, nga magodang boru na opat i muda, Inang. Nga magodang boru na opat na tinggalmu. Na maetek i muda, Inang. Pajumpa ma ho dohot si Lambok i. Udah, ada perpisahan, udah, baru, udah. Selamat jalan. Selamat jalan ma, Inang. Selamat jalan ma di ho da, Inang. Dijalo Tuhan ma ho di siamun na, Inang, sonang ma ho di siamun di Tuhan i da, Inang, da. Na paduahon, di hita na tinggalhon ni natuatua on, na maranggi na mariboto, sude ma. Tu sadana ma hita tu joloan ni ari on, unang adong roha-roha dia-dia. Songon i ma sidohononku. Selamat jalan ma di ho, Ama. Selamat jalan, Inang. Sai tu dengganna ma sude angka pomparanmu. Lalu bedek ni lokot. Selamat jalan ma di ho, Ama. Sai tamba ma angka selamat, angka holong ni roha nami, angka pinompar ni sude. Dipatiur Tuhan sude angka na ula di tangan nami. Jalan, Inang, pas hami sude pinompar da. Patok ma, patok ma da. Omakku, diboto ho do sudena, selamat jalan ma ho da, omakku. Ima, holan songon i, holan songon i. Selamat jalan, selamat jalan. Salpu ma sude, uma, Inang. Selamat jalan, omakku. Ma, holan tama, holan. Mula langsung boi sambil pola marutuk-rutuk. Iya. Godang ni pinomparmi. Ula, ula, ula. Godang ni pinomparmi nian. Ula. Sai baik, baik, kata baik, ula. Jadi songon i. Pinomparmi nian. Kata godang baik nian, pinomparmi. Marende hita sayat, marende. Holom dohot tanganmi ahu di pardalananki. Holom tanganmi ahu di pardalananki. Ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ma ahu tongtong. Molo loja ahu dison, pargogoi ma ahu tongtong. Dung tu ahu hutogu pe ho tu surgo i muse. Hutogu pe ho tu surgo i muse. Rap ma hita mandok, ale Amanami. Berkat dari Allah Bapa, serta kasih daripada Yesus Kristus, serta penyertaan Roh Kudus yang menyertai kita dari sekarang sampai kedatangan Tuhan Yesus. Maranatha. Dalam nama Yesus kami mengucap syukur dan terima kasih. Amin. Na mulak Jesus i, mangalap na badia i tu hasonangan i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Tundalhon ma. Nga itundalhon be hita sude gelleng i. Nga itundalhon be hami gelleng i. Nga itundalhon be hami gelleng i. Nga itundalhon be hami gelleng i. Sude. Nga itundalhon be hami. Nga itundalhon be hami. Nga itundalhon be hami. Nga itundalhon be hami gelleng i. Angka pahompu sude. Ayat 1 tambah ayat 4. Rap Tuhan Jesus sipungka ulaon. Baen Ibana dongan ni hehe dohot modom. tarsurat sian Rom bindu 14 ayat 7 ro di ayat 9. Rom bindu 14 ayat 7 ro di ayat 9. Ai ganup hita ndang mangolu di dirinta, jala laos ganup hita ndang mate di dirinta. Ai ia mangolu pe hita mangolu di Tuhan i do, jala mate hita mate di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita. Ai i do umbahen na mate Kristus jala mulak mangolu, asa Ibana Tuhan ni angka na mate nang angka na mangolu. I do sahatna. Hami hulahulamu khusus Simanjuntak. Molo na so patua, ia bona angka amanta raja, suang songon i ma nang inanta soripada na nipasangapan. Parjolo mauliate ma di Tuhanta Debata di bagasan ombas on, di saluhut asi dohot holong ni rohana na mangalehon hahipason, gogo nang tiur ni pingkiran di hita saluhutna na masihaholongan, na marhulahula. Ia muna raja ni pamoruon nami, angka amangboru nami, namboru nami, hela nami, boru nami, sude ma jo angka desa Hutabarat. Nunga dison hami hulahula marga Sihombing dohot marga Simanjuntak. I ma marhite partuaon ni boru nami on, natorasmuna on, naung saur matua on. I ma tutu adatta i, i habatahononta i. Molo marsirang hulahulana tu ianakhonna boruna, apalagi naung saur matua, pasahaton ni hulahulana ma ulos saput. Marhite i ma angka amangboru, raja ni angka amangboru nami. Ya, betul. Tangkas songon i hulahula na songon hami nuaeng dohot angka inanta soripada. Pasahaton nami ma ulos saput ni boru nami on di bagasan ombas on. Jadi ite angka amangboru, namboru, talumobi ma angka pahompu nami pinompar ni boru nami on. Di na hupasahat hami ulos saput on tu boru nami on, di tangiang nami tu adopan ni Tuhanta Debata, gabe mangampuni angka na uli na denggan ma on, mangampuni pasupasu ni Debata ma on sipasahatonna tu hamuna. Pasupasu di hahipason, pasupasu di parhorasan, panggabean dohot angka na asing di roha. Asa di na las roha nami pasahathon ulos saput ni boru nami on, adong roha nami nang hamuna pe saluhutna keluarga besar, tarlumobi pomparan ni boru on, tong marlas ni roha hamu di bagasan ombas on. Jadi nuaeng hupasahat hami ma ulos saput ni boru nami on di bagasan tingki on. Saonari tapasahat ma. Saluhutna raja ni anakhon nami. Ya, betul. Tarlumobi ma pomparan ni boru nami on, angka pahompu nami. Nunga be hupasahat hami ulos saput ni boru nami on. Di tangiang nami tu adopan ni Tuhanta Debata, manaputi angka na uli na denggan ma on di hamuna, manaputi parhorasan, panggabean ma on di pudian ni boru nami on, di hamu keluarga besar Hutabarat, tarlumobi ma di pomparan ni boru nami on, di angka pahompu nami. Asi ma antong roha ni Tuhanta Debata manaputi na uli ma on, Mangamput na denggan ma on di hamuna saluhutna tu tingki ni ari on. Ditambai Tuhanta Debata ma pasupasuna na marragam i di ngolumuna, di na marsirang hita dohot hata haholongan on. Pos do rohanami, molo sisada tangiang hita manguluhon Bapanta na martua Debata, di saluhutna angka na tarsing on, di saluhutna angka na tasangkapi, sai dipatulus Tuhanta ma i tu joloan ni ari on. Alani i, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna, di na hupasahat hami ulos saput ni borunami on di bagasan ombas on. Jadi asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, asa balga ma inna tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe borunami on sitorop pinompar, siganjang umur, di tangiangnami tu adopan ni Tuhanta Debata, di hamuna saluhutna keluarga besar Hutabarat, di hamuna saluhutna pomparan ni borunami on, sai sitorop pinompar ma hamuna jala siganjang umur tu joloan ni ari on. Ima tutu, asa eme sitamba tua do partinggoman ni siborok, Debata Jahowa do silehon tua, horas-horas ma hamuna diparorot. Ima tutu, asa sahat solu ma sahat ma tu bontean, nunga hupasahat hami ulos saput ni borunami on. Pangidoannami tu Tuhanta Debata, sahat ma hamuna manjalo parhorasan, jumalo panggabean. Ima tutu. Songon i ma na boi hupasahat hami angka raja ni ianakhon nami di bagasan ombas on, sian hami hulahulamuna marga Sihombing dohot marga Simanjuntak. Mauliate ma. On ma tingkina rajanami, laho patuduhonta natuatuanami on, ringan angka bagian pasahathannami. Songon angka partuturan paradaton na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i, di parnangkok ni mata ni ari on, ro ma hamu rajanami, tulang Simanjuntak, songon i Sihombing, nang rajanami Simamora. Pinta ni ulaonta di rajanami, asa nangkok ma parsaulian, nangkok ma angka na denggan di joloan ni ari on di pudian ni natuatuanami. Ima tutu. Di uhum i rajanami, tangkas do songon nidok ni natuatua, rajong bulu ni rajong mata ni oto. Ingot do raja i diugari, jala hami pe ianakhonmuna somba do di uhum rajanami. Di manogot on tangkas do angka paradaton i dipasahat hamu saput tu natuatuanami. Asa pintamuna do, marhite tangiangmuna rajanami, tu hami saluhut ianakhonmuna pomparan ni natuatua on, asa maiga do manaputi na uli na denggan i di pudian ni nangkin tu hami saluhutna. Ima tutu. Sahat ma rajanami dipasupasu Tuhan i pintamuna i, sahat ma i tu abaranami, ampe ma i di ampeannami, jangkon hami ma i di bagasan tondinami. Antong rajanami, ndang tardok hami manang aha di ginjang ni hata mauliate di denggan ni basamuna di bagasan partingkian on. Holan hata mauliate do na boi hupasahat hami rajanami. Tung songon i pe na boi hupasahat hami raja, di hata na uli hata na denggan, tarlobi hata pasupasuan na pinasahatmuna i, tong ampuonnami ma i songon na nidok ni natuatua. Asa tutur ma tutur, tiotio ma sora ni lote. Hata tutur, hata na uli na denggan, na poda na pinasahatmuna i rajanami, sai unang ma i muba, sai unang ma i masa. Ima tutu. Asa i marjulak-julak ma, julak sian batu-batu, dibaen tu talu-talu. Hata pasu na pinasahatmuna i rajanami, sahat ma i pasupasu ni Tuhan, ampuonnami ma i sahat martonga ni jabu. Ima pangampuon sian hami rajanami, pamoruonmuna, sioboti hami rajanami. Mauliate ma ampuon. Jadi, saonari, asa dos rohanta, angka rajanami. Olo, Jadi, mauliate ma, di hamuna saluhutna, ala hita laho mangulahon ulaon parsaulian ni natuatua. Jadi, masih ajar-ajar kita kena, ilo asa tutupna, nang di age nami sian. Jadi, songon i ma, di bagasan tingki on, di pangkuan ni ina nami on, bukaonta ma acara on, asa anggiat boi tiar saluhutna, i ma pangidoan nami di hita parjolo, asa marsiajar-ajar hita hombar tu angka acara na hurang. Di bagasan sadari on, dalan nami ma adat di pangkuan ni ketua nami on, di hita na martubu di raja ni boru, tarida na real. Songon i ma nang di hamuna saluhutna boru nami. Asa tongtong tabekhon hamu hami raja nami. Asa anggiat boi ulaon nami on di bagasan las ni roha nami. Asa tongtong gabe las ni roha di bagasan sadari on. Mauliate ma di hita saluhutna. Saonari. Hami ma keluarga nami, pangalapan boru, hula-hula. Jadi, hujalo hami ma jo, jujur ngolu saur matua ni dainang on, Ompu Martumpur boru Simanjuntak. Amanta raja, inanta soripada, asa hupangke hami jo, hupangke hami satongkin tingki laho manjaha jujur ngolu ni dainang on. Ia ompung nami na margoar Natanael Hutabarat, Ompu Tumiar, na mangalap boru ni raja i, boru Simamora, sian huta Simaribung, Dolok Sanggul. Dibasabasahon Tuhanta dakdanak di nasida lima halak, dua baoa dohot tolu boru. Anak siahaan i ma Sintua Walter Hutabarat, Ompu Martumpur Doli, i ma damang na hinan. Anak sipaidua i ma Ama Tiur, tinggal di Simanodong. Boru siahaan, boru Hutabarat, na marhamulian do anak ni raja i marga Sihombing, Ompu Robi. Boru padua, boru Hutabarat, na marhamulian dohot anak ni raja i marga Sihombing, Ompu Nendi. Boru patoluhon, boru Hutabarat, na marhamulian dohot anak ni raja i marga Simanjuntak, Ompu ni Sitoha. Ia damang na hinan na margoar Sintua Walter Hutabarat, Ompu Martumpur Doli, mangalap boru ni raja i, boru Sihombing sian Aek Mas. Mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian huta Onan Runggu, Sipahutar. I ma dainang na taadopon on. Ia goar ni dainang on, Tio Minar, boru Simanjuntak, Ompu Martumpur boru. Tubu di Onan Runggu, tanggal 17 Januari taon 1931. Monding ma dainang on, hari Minggu, tanggal 22 Februari taon 2026, pukul 19.25 WIB. Dibasabasahon Tuhanta dakdanak toropna 17 halak. Ualu ma baoa dohot sia boru. Anak siangkangan, Ungkap Hutabarat, mangalap boru ni raja i Sitompul, Ompu Naomi, sian huta Pahae. Dibasabasahon Tuhanta ma tu nasida opat baoa dua boru. Pungu ma sude pomparanna 12.000 halak. Anak sipaidua, Wesley Hutabarat, mangalap boru ni raja i Simanjuntak, sian huta Jakarta. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida dua boru. Pungu ma sude pomparanna pitu halak. Anak sipaitolu, Jepta Hutabarat, mangalap boru ni raja i Damanik sian huta Siantar. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida dua baoa sada boru. Jala pomparanna, pungu ma pomparanna ualu halak. Anak sipaiopat, Effendi Hutabarat, mangalap boru ni raja i Panjaitan sian huta Jakarta. Dibasabasahon Tuhanta di nasida dua baoa sada boru. Pungu ma pomparanna 11 halak. Anak sipailima, Saut Hutabarat, mangalap boru ni raja i Sihombing sian huta Silalahi. Dibasabasahon Tuhanta di nasida tolu baoa, tolu boru. Pungu ma sude pomparanna 17 halak. Anak sipaionom, Lambok Hutabarat, na mangalap boru ni raja i Bakkara sian huta Sidingkalang. Dibasabasahon Tuhanta di nasida sada baoa, opat boru. Pungu ma pomparanna pitu halak. Anak sipapitu, Anton Hutabarat, mangalap boru ni raja i Simamora sian Siborongborong. Dibasabasahon Tuhanta di nasida sada baoa, sada boru. Pungu ma pomparanna opat halak. Anak sipaualu, Janna Hutabarat, mangalap boru ni raja i Sihombing sian huta Siborongborong. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida dua baoa, dua boru. Pungu ma pomparanna onom halak. Boru siangkangan, Tumiar Hutabarat, marhamulian tu anak ni amangborunami Sihombing sian Lintong ni Huta. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida opat baoa, dua boru. Pungu ma pomparan nasida 27 halak. Boru sipaidua, Bellina boru Hutabarat, marhamulian tu anak ni amangborunami Purba sian huta Bakkara. Dibasabasahon Tuhanta di nasida tolu baoa, dua boru. Pungu ma pomparanna 16 halak. Boru sipaitolu, Rusmani boru Hutabarat, marhamulian tu anak ni amangborunami Nababan sian Siborongborong. Dibasabasahon Tuhanta do di nasida lima baoa, tolu boru. Pungu ma pomparanna 37 halak. Boru sipaiopat, Kornita boru Hutabarat, marhamulian tu anak ni amangborunami Hutasoit sian Hutasoit Lintong ni Huta. Dibasabasahon Tuhanta di nasida dua baoa, tolu boru. Pungu ma pomparanna 16 halak. Boru sipailima, Meri Hutabarat, na marhamulian tu anak ni amangborunami Simangunsong sian huta Sihujur, Pagar Sinonding. Dibasabasahon Tuhanta di nasida dua baoa, tolu boru. Pungu ma pomparanna 17 halak. Boru sipaonom, Linda boru Hutabarat, marhamulian tu anak ni amangborunami Simanjuntak sian huta Sianjur. Dibasabasahon Tuhanta di nasida tolu baoa, sada boru. Pungu ma pomparanna 18 halak. Boru sipapitu, Dinar boru Hutabarat, marhamulian tu anak ni amangborunami Neo Seni sian huta Kaimana, Papua. Dibasabasahon Tuhanta di nasida dua boru. Pungu ma pomparanna onom halak. Boru Siparuaru, Otlia boru Hutabarat, marhamulian tu anak ni amangborunami Simanjuntak sian Sidempuan. Dibasabasahon Tuhanta di nasida sada baoa, dua boru, pungu ma pomparanna pitu halak. Boru Sipaisia, Hermina boru Hutabarat, marhamulian tu anak ni amangborunami Siahaan sian huta Lobu Siregar. Dibasabasahon Tuhanta di nasida sada baoa, dua boru, pungu ma pomparanna pitu halak. Pungu ma sude pomparan ni dainang on 267 halak, amang inang. Jala nunga dohot dison nini, nono dohot ondok-ondok. Songon i ma taringot tu jujur ngolu ni dainang on. Jala molo tung adong utang manang singir ni dainang on, rade do hami manggarap dohot manjalo. Mauliate. Na mangihut, andorang so mansalon hulahula, ulos ni rohanta, jolo tabuat ma tu ari gondangta. Di hita suhut bolon. Di hita suhut bolon. Di haha niba saluhutna. Di angka niba. Pature-ture angka na marpudi. Ulaon saur matua di basa partingkian on, pande na burju, parindahan na sungsut, parlompan na tabo, na hundul di batuan, na malo martata gading. Molo tung pe tata gading na pinanggo hami, marsoara ma hamuna raja nami, raja ni pande gondang nami di basa partingkian on, nunga tingkir sipareon nami laho mambegesa. Gabe ma raja nami. Debata Mulajadi na bolon, haroan ni angka pasupasu. Asa eme sitambatua parlimunan ni siborok. Debata do silehon tua. Tu Debata. Mauliate pande nami. Raja do panggomi, raja do pangtori, raja do nang panuturi. Asa maris-maris ni gaja di mura pangaloan. Molo marsuru raja, ingkon dao oloan. Antong pande nami, alu-aluhon damang ma tu angka sintua ni raja. Tinggal sitorop do nang di bonana. Torop do pinompar ni natuatua on. Ro do di bagasan partingkian on. Antong pande nami, alu-aluhon damang ma tu pande torop. Mauliate ma pande nami, asa nunga sonang hami mangulahon adat saur matua ni natuatua on di bagasan partingkian on. Asa tiur songon mata ni ari, rondang songon bulan, torang songon bintang. Asa Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, baen damang ma gondang mula-mula i. Binoan tano liat baen pinggan pasu. Asa liat pasu-pasu ni Debata, naeng ma hami mangaliat saluhut pomparan ni natuatua on. Di hami na mardongan tubu, di anak nang bere ibebere nami, baen damang ma gondang mangaliat. hamu marboto tu hami di naung marujung ngolu namboru nami on. Amangboru, sisada sak ni roha do hita. Sisada sak ni roha do hita di partua ni namboru. Alai anggo sian muri, 95 taon ma umurna, dohot di parpanomparon 267 hari. Sepanjang dok hea hutup di angka paradaton on, jarang dope hubege pinompar ni jolma 200 tu ginjang. Artina na hudok disi, pasupasuna marhitehite pasupasu di hagabeon ni anak, di hagabeon ni boru, di angka na so tubuan anak nang di angka na so tubuan boru. Ya, betul. Ditambai Debata di hamuna parsaulian marhite angka pangkataion di pansarian. Amangboru, dison do hami hulahula marga Simanjuntak na ro sian. Ima kurang pitu umur ni namboru na pomparanna 200. Jadi dohononku angka lae dohot hamu angka ito, angka siganjang umur ma hamuna sude. Songon i natuatua ma dohonon, asa tolu na ari sumur, ganjang ari hota. Sude hamu tong pinompar ni namboru siganjang umur jala sitorop pinompar. Ya, betul. Satu doang. Tu angka pinompar ni angka boru dison. Punguan saur matua na masihaholongan na paling tinggi on, tarlumobi ma di hamu anakkonnami, borunami, nang angka pahompunami. Pinaihutihut na dua porin on di jolo ni paribannami angka boru na bostang di adopanta. Hubereng hami do sada ni roha di hamu amang dohot hamu inang. Asa tongtong tarida tangiang ni angka on. Molo marcerita, cerita di basa on, songon dao sandiri parlulus anggul, godang do memori do angka on. Molo ro hami tu Siborongborong on, sai tonang on do jagal hoda da baru. Ima sai huingot hami dohot dulu. Alai ndang i be sidokta saonari, tu hamu do ianakkonnami nang borunami. Sada ma rohamuna tu joloan ni ari on. Di hamuna ianakkonnami nang borunami. Sai anggiat ma tutu na mangihut marhite angka tangiang ni na mangkaholongi hita, hula-hulanta. Sai sahat nang na marpahompu, sai tongtong ma sipairing-iringan. Emma tutu. Hupaboa hami ma muse. Na baen sitamba-tua ni parigoman ni siborok na Debata do silehon Tuhan. Saluhutna ma pomparan ni angka on diparorot tu joloan ni ari on. Sahat-sahat ni solu ninna sahat tu bontean. Leleng ma hamu sude mangolu nang hita saluhutna sai tongtong ma diiring-iring Tuhan. Ima hata sian hami.